Adıñız, soyadıñız nasıl? Adım Veşayeva Tefide. Qaç yaşındasız? 31 senesi. Nasıl köyde doğdıñız? Kermençik köyüne. Nasıl qorantada? Qartbabam molla edi. Biz de oña, onıñ torunları olamız. Sekiz bala, anamnıñ sekiz balası bar, bar edi. Üç ağam cenkke ğayıp oldı. Biz de Ural dağına tüştik, soñ Özbekistanğa qayttıq. Ana-baba aqqında aytıñ. Anam, ne diycem Adı. Adı, anam adı Ayşe, Üseinova Ayşe, babam adı Verişa. Babam 34-nci senesi öldi. Ne sebepten? Ne sebepten? 51 yaşında edi babam. Şiylerini aldılar, ne, kulak yap, yapacaq ediler. Eki dane sığırımız bar edi, ek, bir dane at arabamız bar edi, bir beş-on gektar yerimiz bar edi. Epsini kolhozğa berdi de, anam, babam, soñ özü de hastalandı, onnen bir daa turmadı yanıp. Qorantada qaç bala edi? Sekiz bala edik. Köyüñiz aqqında aytıñ, büyük ya da ufaq edi? Köyümiz, bizim köyümiz aşağı köy edi, aşağı Kermeçik edi. 150 hane bar edi. Yuqarı köy, o balaban edi, anda bütün qırımtatarlar, qırım halqı bar edi. Bizim aşağı köyümizde rus da bar edi, grek de bar edi, qazantatar da bar edi, qırımtatarı da bar edi. Oturdıq, mabet yaşadıq. Quyular, çoqraqlar bar edi? Çoqraqlar, quyular bar edi, no, onıñ sayısını men bilmeyim. Soqaqlar büyük ya da ufaq edi? Ufaq edi. Pek balaban yoq edi. Qaç cami edi? Bizim köyde cami yoq edi, yuqarı köyde dört cami bar edi. Adları bilesiz? Adlarını da bilmeyim. Köylerde adamlar, adamlarda nasıl zenaatlar bar edi? Adamlar nenen oğraşa ediler? Köy yerine ayvan baqa ediler, agorod baqa ediler, bağça baqa ediler, terekler, bağçalar yahşı edi, agorodlar yahşı ola edi, yahşı edi, bereketli köy edi. Er şey ola edi. Nasıl terekler ösken? Alma, armut, yüzüm, ceviz, fındıq, erik, küvez, vişne, er terek bar edi köyümizde. A bostanda ne öse edi? Bostanda da qavun, qarpız, qabaq, qartof, soğan, er şey öse edi köyümizde, yahşı edi. Balalıqta balalarnen nasıl oyun, oyunlarnen oynay ediñiz? Çıqa edik, oynay edik, ne, ne, ne tapsaq. Anda şimdiki oyunlar yoq edi o vaqıt. Kötekleşe edik, aqlap kele edik. A nasıl bayramlar qayd ettiñiz o vaqıtta? O vaqıt bizim vaqtımızda öyle saat ükümatı kelgen soñ çoq bayram, Oktâbr bayramı, Birinci may. Soñundan özlerimiz gizli Oraza bayramı, Qurban bayramı gizli yapa edik. Yaptırmay ediler. Nasıl urbalar kiye ediñiz? Urbalar qızlar, qadın kişiler anteçikler, kofta-yubka, oğlan balalar iştan, kölmek. Şimdiki modalar yoq edi o vaqıt. Eski modalarnen kiyedik. Arabalar bar edi köyüñizde? Arabalar bar edi, atlı arabalar bar edi, o kibi maşina az edi. Nasıl mal, mal bar edi? Sığır, qoy, eçki bar edi. Qorantañızda qaç dane bar edi? Bir on, on beş tane qoyumız bar edi, eçkimiz bar edi, sığırımız bar edi. Adamlarda lağaplar bar edi? Yoq edi. O kibi şey yoq edi. A köyüñizni Horaz ayttıñız? Köyümizniñ adını Horaz qoyğan ediler. Onı bilem. Başqa ad bilmeyim. A neçün öyle ad bergenler? Endi bizge doğrudan Basrağa tüşedik, tüşediler adamlar. Soñ başlağan qoraz qıçırmağa. Qıçırğan soñ yolun coyğan. Saba çığan bile, tana çığan bilesiñmi, yolun bilmeysiñ dep, onıñ içün qoraz qoyğanlar onıñ adını. A şimdi eviñiz tura köyde? Şimdi biz kelgen soñ buzdılar evimizni, başqa ev yasadılar. A şimdi ne yerde yaşaysız? Şimdi Arbatqa yaşayım. Arbatqa ev aldıq, kelgen soñ balalarnen yaşadıq, yaşaymız. Yahşı, sağ oluñız.